Kwakya nĩwĩthĩwa na kĩthaitho kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kũtũngĩthya Ruto ĩtina wake kwoneka ayumya ndeto ite na ndaĩa kwoo. Seneta Kĩĩo kũvũthĩĩsya ndambũka ya Ruto, aiweta ti ya maendeeo ĩndĩ nĩ siasa. Ruto kũtambũka Ũkamba na kwoneka aivũthya ũlei, ODM ĩendeea kũanĩka nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na President Ruto kũweta nũkũendeea kwaĩlya mũvĩa wa ũiiti na ũla wa kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kwĩanana naku, wĩona ndambũka ya President William Ruto Ũkamba ĩne ya maendeeo kana ĩne ya kũmantha kura sya 2027 kwĩanana na amwe ma ateti? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi yoo Stephen Kalonzo Musyoka nĩmatũngĩthye ũneeni wa President William Ruto ũla ũnonekie wĩ na kĩvũthya wa kana maiĩ na kĩlĩko. Atongoi aa nĩmavũthĩĩsye ndeto ii na kũweta ta sya kũmanangĩa ndaĩa. Maineenea Mbeere North nĩmoneka kũkosoa ũtongoi wa Ruto maiweta ta usũĩtwe nĩ malanga. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Ĩtina wa President William Ruto kũtambũka Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ na kũvũthĩĩsya mũno mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka vamwe na anyanyae nthĩnĩ wa ũlei aiweta mai na akili na agenda kwa mwene nthĩ, kwĩ ũmũnthĩ Kalonzo nĩwamũsũngĩa aivũthĩĩsya ndeto ii aiweta ta sya kũmanangĩa ndaĩa. Na kule Kitui anaambia watu, "Kujeni." Mkamba yote pale wametajirika, 4,000, 3,000. Juzi amepita akitoka kuelekea Mombasa jana, akaambiwa one term. Akaambiwa one term. Alafu anaenda anatukana Wakamba, akasema, "Nyinyi kina Kalonzo hamuna akili." Ukiniangalia Ruto na Kalonzo, nani hana akili? Si Kasongo? Si Kasongo? Miaka yote hiyo tulisaidiana na Kibaki. Yeye Ruto mwenyewe nilimsaidia akiwekwa kamba hapa na koti ya dunia nzima. Nikamtoa, nikamsaidia. Sikujua kwamba ni mtu wa kuja kuharibu heshima. Kavindanĩ kau ĩngĩ, ndongoi ii sya ũlei nĩsyaendee kũkosoa ũtongoi mũthũku wa President Ruto, maiweta ta kĩndũ kya ũsaanĩ kwona President aiweta amũika mathwe maũ. Maiweta President ta waĩlĩte ĩthaa e wa kũete ũũmwe, ĩndĩ ti kũnengana mĩao ĩtonya ũmĩsya mwene nthĩ. Rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu? Huyo ni rais ama ni jambazi? Ni rais ama ni jambazi? Na sisi tunasema tutampiga risasi sisi watu wa Mbeere North tarehe 27. Kasongo ameharibu elimu, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameteka vijana wetu nyara, hajawateka? Sasa hakuna mlima, hii Ukambani yote ni mlima South. Si mnaona kilishikana? Mlisikia hii habari? Sasa ngema imekuwa, ndugu yangu Riggy G akaongeza Wakamba wote, Akamba mavulanĩte na andũ aa ma kĩĩma. We kula masindwa Kenya. We kula masindwa. Ndongoi ii syaneenea kũya Mbeere North kavindanĩ kala syeetha ikomana na nthĩ ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa ACK Diocese ya Mbeere, kũmũkũnĩa maleve Newton Karish wa kyama kya DP, ũla ũkwetwe mbau nĩ ngalĩko ya ũlei kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge kĩsionĩ kyu, Geoffrey Ruku, kwolootwa ta minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Leo tumekuja Mlima Kenya kutafuta firstborn wetu wa muungano wa upinzani, na yeye anaitwa Karisa. Huyu Karisa anatosha, hatoshi? Aingie, asiingie? Nyinyi watu wa Mbeere, mkipiga kura Karish, na hiyo pesa ambayo anakuja kuwaonga nayo mchukue na mseme haitoshi. This is an election, united opposition against the sitting government. You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Ngusanĩsyo na vyũ ya kĩũteti nĩsyendee na ũkũsĩĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui ĩtina wa Seneta Enoch Kĩo kũweta kana kĩla silikalĩ ĩtwaĩĩsye nĩ ũteti wĩna kĩeleelo kya kũvinya na kũvũthĩĩsya ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Aiweta ta ndambũka ĩsu ti ya maendeeo ĩndĩ nĩ ya siasa. Ndeto sya Kĩo nĩsyekĩwa vinya nĩ mũmbunge wa Kitui West Edith Ng'enze aiweta kana Ũkamba ũyaĩlĩte kũlasimĩka kũvoya maendeeo. Ndambũka ya President vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba no ĩendee kũvũthĩĩsw'a vanene nĩ atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, vala seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua waweta ndambũka ĩsu ta yumanĩte na mũtĩ ũla President William Ruto ũkũkwata kuma kũla kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kĩthĩo kĩla mũndũ wa Kenya, teko mataela mũndũ wa kĩla mũndũ wa Kenya asĩtĩkĩla kĩla matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027, Stephen Kalonzo Musyoka no mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kyondoni ũla wĩ kwa Kitui West, Seneta Wambua nĩwaweta kana mũtĩ wa kĩũteti nũendee na kwambata, vala waweta kana Akenya aingĩ maũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kĩĩ nĩkyo kĩsukumĩa President William Ruto kũtw'a sila wa kwĩkala ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa mĩthenya kauta. Kĩo nĩwaweta kana ũmbano wa vamwe katĩ wa President William Ruto na atongoi ma isionĩ sya ndũanĩ ũla ũtwaĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui maumanĩte na mũtĩ wa kĩũteti na agenda ĩ Kalonzo Musyoka. Na msitishwe na mtu na msiogope. Msiogope, mkuwe na roho ya ujasiri. Jana, najua kuna leaders wameitwa hapa Kitui Town. Wengi tu kabisa from all over. Wamekaa pale, wamekaa na president hapo. Na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95 of the percent of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sijui amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze, nake ũla waweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ndĩna kĩanda ona kĩmwe kya kũtulĩlya andũ mũsumbĩ no kana ĩkwate maendeeo, ĩiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩkĩĩva koti na nĩ aki kũkwata maendeeo. But what I want just to confirm to my people is that nye ndinathi na Mwalika ndanathi, nũndũ ithyĩ tũyaumya ma koti. Ĩmumasya koti, ĩmumasya koti ĩla mwathooa mũnyũ, ĩmumasya koti ĩla mwĩka kĩla ũndũ. Kwoou we have the right to be served as people of Kenya. So ti mũvaka twĩtutulye ndu tũvoye syĩndũ. Nũndũ syĩndũ ila asu mananengiwe, mo mananengiwe nĩ nzĩa ĩno ya Mwingi West, kuma kwa Sikũ mpaka Mbondonĩ, lakini ithyĩ twĩ na nzĩa yaitũ ya Kitui West. We already have it. So, kwoou tũmanye kana vai kĩndũ twaĩtye. O na wĩ o vo, ngavana wa Murang'a na ũla ethoketwe nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ ta we mũeni mũnene, Doctor Irungu Kang'ata, nĩwaweta kana ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ ĩ tayarĩ kũkwata mbau mũtongoi w'onthe kuma nza wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ na ũla ũkethĩa kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sisi hatuna ukabila, na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine. Atongoi ala angĩ mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũyumbe wa Kitui Rural Mwalika Kamboni, MCA wa Kaue Gabriel Munyao, katĩ wa ma MCA angĩ kuma mbungenĩ ya Murang'a. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Vakuvĩ mwaka ũmwe na nusu mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027 kũtwaĩĩw'a, mũkwalũnganyo mũvũũ nĩũendee na ũkũsĩĩwa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident kũkũsĩĩwa vala kyumwa kĩlembeta ya Ũkamba na ĩla ya Kĩsũanĩ iseũvisye kĩwanza kĩthĩanĩo kya mwĩkanĩsyo wa ndeto ndambũkanĩ yake ya Ũkambanĩ. President William Ruto ayasya kana ateti ma ngalĩko ya ũlei mayĩ na kĩlĩko na mũvango wa kũendeesya Kenya na mbee. Ndeto ila inatũngĩthisw'e na mũuto nĩ kambi ya kyama kya Wiper Patriotic Front. Mbee wa ũsakũani ũsu, ateti ma masemba ma president nĩmeoneka maendee na kũmantha ũatĩĩi malembetanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ĩla ya Kĩsũanĩ na ĩla maũsakũani kauta mavĩtu yĩthĩĩtwe yĩ ungu wa kyama kya ODM. Kyama kĩla kĩkusĩĩe ũaanĩku mũnene ũmbanonĩ wa kũtanĩa myaka 20 kuma kyambĩĩw'a kũvikĩa vau, vayoneka vate mũteti mwĩthĩanĩo wa kwĩanĩsya iatũ sya mũtũtia Raila Odinga na kwĩkĩa ũatĩĩi wa kula sya malembeta ana ũla ũnakũmaa kĩkavũnĩ kĩmwe. Mwanei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mboka ya maendeeo ya President William Ruto ĩlembeta Ũkambanĩ ĩla ĩnethĩĩtwe ĩthamĩĩwe kwa mavinda kauta, nayo kĩtina kĩnene kya kwambatya ĩvĩvĩ ya kĩũteti ĩlembetanĩ yĩĩ na Kenya kwa jumla kyumwanĩ kĩĩ. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ ĩla ĩnavĩndũkie na kũtw'ĩka ya kĩũteti, President Ruto na kambi yake meoneka kũtũmĩa mĩlati ya maendeeo ĩla manambĩĩsya na kwambĩĩa kwĩkũnĩa maleve. Akifanya hivi mnasema ni tu. Kuma Kasike kũvingũa kĩao kya Mĩkũyũ, kwĩsĩla Ĩmalĩ kũvingũa lelũ wa Ĩmalĩ ũkĩa kwĩsĩla Wote kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini sya matukũ aa vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Kũthi kaũntĩ mũtũi ya Kitui na kũminĩa kaũntĩnĩ ya Machakos, President na kambi yake yoneka kũvavĩĩa maangĩ kwa ngalĩko ya ũlei. Kya mbee aiweta mayĩ na ilĩko sya kũendesya nthĩ ya Kenya, na kya kelĩ mayĩ na agenda. Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Si hiyo inahitaji mtu ako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize. Mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila, ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamuwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera. Vate kyenga kana nũkwenda tamu wa kelĩ ta President wa Kenya, William Ruto ethĩwe aisindana na ũmwe katĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, vala ĩngĩ molotete ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla mũthenya ũmwe mbee wa President Ruto kũtambũka Ũkambanĩ, vala nĩ wĩ wake wa kĩũteti wanengie ũthei magavana na atongoi onthe ala masakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper kũvika ndambũkanĩ ĩsu ya President William Ruto. Ndambũka ĩla ĩnanengie gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo na mũyumbe wa Kilome Thaddeus Nzambi ala manambatanĩte na President Ruto ĩvinda yũmũ kũtetea ngalĩko yoo ya ũlei. Ona ĩtina wa President Ruto kũweta kana mayĩ na ilĩko na agenda sya kũendeesya Kenya, ateo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni Susan Kiamba. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you. Ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. Hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti eweka nĩwatanambatana na President Ruto ndambũkanĩ ĩsu kavindanĩ kala ũnatambũkie kaũntĩnĩ yake ya Machakos Wakatano, kĩndũ kĩla ũnakĩkĩie wasi kwĩsĩla mĩtandaonĩ yake ya mĩkũmũkanĩlye. Ĩndĩ vandũ vake anambatanie na ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wodinĩ ya Ngũũ Masũmba kaũntĩnĩ ya Makueni, vala vanaandaĩwe mesa mbĩthĩanu ya kũsũngĩa President Ruto. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo, ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya, you know. Na mimi, ni kweli sikuenda. Alikuja, ako kwangu leo. Mimi sijaenda. Raila tũkũrũthio, Wambu tũkũrionge. Nthĩnĩ wa mosakũani atatũ mavĩtu, ĩlembeta Ũkamba yĩthĩĩtwe yĩũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, ũla ũnethĩawa akwatanĩte na ndongoi ya kyama kya Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Ala yu Odinga ate thayũ, na ũũ wĩ wĩ wa kĩũteti wa Kalonzo Musyoka ũla ũkũũngama ũpresident, ĩlembeta yĩĩ kwonekete ya kũng'ang'anĩa katĩ wa malembeta ala manakwataa mbau Mr. Odinga. Ĩndĩ malembeta angĩ ta Kĩsũanĩ ala manaĩ ungu wa Odinga na kyama kya ODM meoneka mena mũsukumano wonany'o wa kĩw'e ngusanĩsyo ila ikũsiwa kyumwanĩ kĩ kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 20 kuma kyama kya ODM kyambĩĩw'a. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. Kwa hivyo we cannot be talking about broad-based, broad-based when our youth are rotting in prison. Kyathĩnĩ kya mathiko ma Odinga, President Ruto na amwe ma atongoi ma kyama kya ODM mawetie ũsakũaninĩ ũtondete kyama kyu kĩkaseũvya silikalĩ ũla ũkĩte. Kĩndũ kĩla kĩkwoneka nĩ nzika sya President Ruto kwoselelela malembeta ala Odinga ũnatongoesya wonany'o ũngĩ wĩ ũndũ President Ruto ũvikie kyathĩnĩ kya kyama kĩu kya ODM Wathanthatũ ũũ. Ĩndĩ kũvikĩa vu, nzika syake iyambĩte kũsyaa matunda ta ala amwe ma kĩũteti maiweta kula ikakũnwa ũmũnthĩ ĩlembeta ya Nyanza na ĩla ya Kĩsũanĩ. Isa kwĩkĩa kula kĩkavũnĩ kĩmwe ĩndĩ makũna kula isu maanĩkĩte. Wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia, alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Sisi kama ODM, sisi hapana chama ya serikali. Sisi hapana chama, we are not a government party. We are an opposition party. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. ODM, ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad based. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Nĩ livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amũika kauntinĩ ya Kitui na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlw'a kwĩvetangana na syĩko sya kũtũmĩka nĩ ateti kũlua nduthi, vikutane na ũndũ ũmwe na kũneena ndeto mbai mĩtandaonĩ. Ũkũlyo waumwa nĩ George Musyoka, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mũika Mwingĩ ya Mwingĩ Gen Z Revolution, vala wasya amũika aingĩ na mũno atwai ma mota sya bodaboda nĩmethĩĩtwe maitũmĩka nĩ ateti kũvũa ene nthĩ na kũneena ndeto sya kĩvũthya kwĩ ene nthĩ na amwe ma atongoi, na vala ĩtina meĩthĩlaa mokonĩ ma mĩao. Aimakũlya methĩwe metho kavindanĩ kala maũthũkũmana na ateti. Hosea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, George Musyoka, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya mũika ya Mwingĩ Gen Z Revolution, nĩwasya kana amũika aingĩ kauntinĩ ĩno ya Kitui, na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩmethĩĩtwe maitũmĩka nĩ amwe ma atongoi kũlua nduthi mĩkutanonĩ ya kĩsiasa, o ũndũ ũmwe na kũneena ndeto sya kĩvũthya mĩtandaonĩ. Aimakũlya kwĩvetangana na syĩko ii. Matũmĩte amũika maitũ, ala nĩ amwe nĩ local activists, Nenda twĩthĩe twĩ careful tũkwĩka syĩndũ sya mĩthemba ĩsu. Kwĩthĩa wĩthi vaya mũtandaonĩ umange mũndũ kana umange mwanasiasa na walika mathĩnanĩ, bado ekwathũkĩe. Kwoou tabia sya anasiasa syonthe syĩthĩaa ivyanene, monthe maumaa academy ĩmwe ya kũtũmĩa andũ naĩ. Na mwanasiasa amekĩaa sure we ta mũika wĩ na nzaa nĩ kana akũtũmĩe naĩ. Kwoou nenda kũmũkũlya ana youth, mweke ũtongoeswa nĩ nzaa na ĩvu. Sisya maisha maku na focus na kĩla ũkwenda kwĩka nthĩnĩ wa maisha maku. Ndũkatũmĩka nĩ mwanasiasa nũndũ siasa syũkaa na syũvĩta. Ĩngĩ George Musyoka nĩwongela na kwasya kana amũika aingĩ na mũno ma bodaboda nĩmo methĩĩtwe maitũmĩka mũno syĩkonĩ ii sya kũlwa nduthi, o ũndũ ũmwe na kũvũa ene nthĩ, aimakũlya methĩwe metho kavindanĩ kala mothũkũmana na atongoi ma kĩsiasa. Nĩtwonete aingĩ maitũ mootũmĩka kwĩkya mavia, kũlwa nduthi, kũũmĩsya angĩ na kũvũa na kũete ithokoo nthĩnĩ wa community kana nthĩnĩ wa mataoni ala tũkwĩkala. Na ĩtinanĩ, mũndũ alika mathĩnanĩ ũkwĩtha atongoi asu memashughulikia. Nenda nĩmũtavye, anasiasa aingĩ nĩ vultures, na vai kĩndũ matonya kũnenge teka reflector na ngovia ĩla ĩkũnĩtwe visa wake na masyĩtwa make. Wendaa ũmũtete, lakini walikwa e mathĩna ũkwathũkĩa. Kwoou nendaa kumya ũkani kwĩ amũika ma kũu Mwingĩ na Kitui na Ũkambanĩ. Twĩevũkany'e na anasiasa na tũmathiane mũno anasiasa ala mokĩte, nũndũ aingĩ moo nĩ matapeli, menda kũũtũmĩa na ĩtinanĩ maũkũlekya. O wĩ o vo, mũtongoi ũũ wa amũika nĩwongela na ũthuthya amũika kwĩvetangana na ndawa sya kũmila nĩ kana kwĩthĩwa na ũnĩ mwaĩlu, ayasya ta ũũ. Kany'e mayuthi maitũ na amũika kuhusu ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya ila syĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ mũno katĩkatĩ wa amũika. Ndomea amũika ma Mwingĩ na Ũkamba, twĩevũkanĩei na ndawa sya ũlevya na mĩtugo mĩthũku, nũndũ isu nĩ syĩndũ imwe ila siũtuma tũsya focus ya maisha na kũlika mĩtugonĩ mĩthũku ta ũng'ei na syĩndũ sya mĩthemba ta ĩsu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi matũnenge ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ, ĩndĩ tũtambĩte ũthi ũthũmũonĩ mũkuvĩ. Amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 matũtavĩtye kana ndambũka ya President William Ruto Ũkamba ĩnaĩ ya maendeeo kana ĩnaĩ ya kũmantha kura kavindanĩ kaa twelekele mwaka wa kĩũteti wa 2027. Ũmwe Kasa Mũtongoi TV nĩasya ĩ, Ruto anaendete Ũkamba kwondũ wa kwĩkũnĩa maleve, ĩndĩ ti kũtwaa maendeeo. Nzioka Patrick kuma Kaute Kathiani sub-county. Ruto ni siasa, sio maendeleo. Hakuna kitu atafanya, but it's only one term. Benja kutoka Mwingi. Mũtongoi TV, Betty ndambũka ya Ruto ndĩnaĩ na ũtethyo Ũkamba. Ithyĩ Akamba twĩsĩ Kalonzo, Kenya nzima nĩyĩsĩ Ruto nĩ one term. Nĩ Mũtinde kuma Mathatanĩ. Nĩakasya kyu nĩ Kĩswaili, Ruto ekĩta kũmantha kura. Mũtongoi TV, ĩsu nĩ nzĩa ya kũtũvaka mauta, na ĩvinda yĩu anaĩ vaa, Mũkamba aisye ũvũngũ wĩ maaũ makuvĩ. Nĩ Buda Katanga. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani ũkuvĩ 23915. Endeea kumya mawoni maku, ĩndĩ tũkwĩthĩwa twĩ makunĩkĩla tũtambĩte ũmina maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, ndeto syokethetye. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa kana wa matukũ 20. Ũka ũkomane na ndakĩtalĩ mũnene wa Nature Vital Clinic, Doctor Simon Kitusawa. Kwa maũvoo mbeange, no ũthoke kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũneena kũmanyĩthya twĩsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana serikali yake kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩendee kwĩkĩa mũvango mwaĩlu wa kũnyaĩĩkya ndawa na mĩio ĩngĩ ya ũiiti masivitalĩnĩ vate kũkua ĩvinda yĩasa, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩivĩngĩĩsa ũiiti. Aineenea kũya Marsabit, Ruto ĩngĩ nĩwaweta vai kana o na kamwe kaĩle ũkosa masomo, na serikali nĩkũendeea ũvathĩĩa kĩnandũ kĩanĩu kya mwaka masukulunĩ na kũandĩka alimũ vala ũtalo wa alimũ 20,000 mavanĩĩwe kũandĩkwa mwai twendete. Na President William Ruto vai sivitalĩ o na ĩmwe yaĩle ũkosa ndawa. Vaa nĩ mwamũlo kwĩ nzama ya kũnyaĩĩkya ndawa KEMSA kũĩkĩĩthya kana ndawa inatwawa makũmbĩnĩ ma kaunti ateo ivikae masivitalĩnĩ onthe kwondũ wa ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ. Hatutaki tena mwananchi aende hospitali ati alafu akifika pale anaambiwa hakuna dawa. Nyinyi mnanielewa? Hii ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Na ndio nimeambia, na mzuri huyu mtu ya KEMSA huyu wako ni mtu ya hapa. Huyu wako mimi nimempatia kazi ya kupatiana dawa kwa mahospitali zetu zote za Kenya. Nimemwambia atumie teknolojia. Nimemwambia dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit. ati kwenda kwa store ya Marsabit. Vaa Ruto aiweta kana ndawa syĩthĩĩtwe ikwama nthĩnĩ wa makũmbĩ ma kũisũvĩa ma kaũntĩ na mwene nthĩ ũla wĩsionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũvinyĩĩka, kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte. Kwa sababu shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa, inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanaingia, wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Na nimewaeleza vile vile, and you know, Bwana Wako, I have given a deadline. By the end of this year, the refill rate must be 95%. Mimi sitaki kusikia ya kwamba hakuna madawa kwa mahospitali. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aiweta kana vai kana ona kamwe kaĩle ũkosa masomo, na silikalĩ yake nĩkwenda na ũvatha ilovia mbĩanĩu kwondũ wa CDF kũkwata mbau kĩsomo na kũinengane ve ĩvinda, ũndũ ũmwe na kwaka ilasi sya kũkwata amanyĩw'a mbau yĩla me masukulunĩ. Tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never again, we must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka, kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa bursary, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Kwaĩlya kĩsomo, aweta kũendany'a na kũandĩka alimũ nĩ kana amanyĩw'a methĩwe na alimũ eanĩu isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, na kũvikĩĩa ũtalo wa alimũ 100,000 nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte. Kila mtoto akienda shuleni apate kuna mwalimu, na ndio sababu tumeajiri waalimu 76,000, tunaajiri waalimu wengine 20,000 in the next one month. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Wewe, pamoja na wewe. Tũtanĩsya na ũvoo ũsu make Boni Mũtĩsya na kũsonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ vanene ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũola ilovi ila ivotheawa masukulunĩ kana school capitation kwa sukulu sya kwĩnũka sya sekondalĩ aiweta kũu kana weta ũũ nĩ mũisyo kwa kũvata amanyĩw'a kĩsomo kya mana. Aineenea kanisanĩ wa Full Gospel kũya Murang'a, Nyoro nĩwaumbũla kana alimũ anene nĩmakwatie gazette notice ya ilovia ii kũolwa kuma 22,000 nginya 12,000 kwa kĩla mũmanyĩw'a. Meshack David, mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaleana na wendekethyo wa mũvĩa wa kĩsomo wa kũolanga mbesa ila masukulu ma kwĩnũka kana day schools maiwa nĩ silikalĩ. Ayasya kĩĩ kĩĩtĩkĩlĩka na nĩ ũkũno kwa kĩsomo kya mana. The Ministry of Education, the government of Kenya has sent a circular to our principals wanting to reduce capitation to our day schools, day secondary schools. Aineena kanisanĩ wa Full Gospel Churches of Kenya Murang'a, Nyoro nĩwasya kana alimũ anene nĩmakwatie mũvango mweũ ũla ũkũola mbesa ii kuma silingi 22,000 kũvika silingi 12,000 kwa kĩla mũmanyĩw'a. Asyai maĩva mbeange silingi 9,300 visinĩ ũla manaĩva, na kũlasimĩthya asyai aa kũĩva 20,000, mbesa ila asyai aingĩ matatonya kũĩva. The government has written to our principals in day schools that now the parent will be paying 9,300 shillings on top of what they have been paying for food. And therefore, they are taking the fee for day schools from what was around 12,000 across the country per year, that the learners will be made to pay over 20,000 shillings per year in our day schools. Nyoro nĩwenda alimũ 20,000 ma JSS ala maandĩkĩtwe na kandalasi kana interns, ala kandalasi yoo ya mwaka ũmwe ĩkũthela mwei wa Disemba, maandĩkwe kwa nzĩa ya kũtũa, aitũla mũtĩ nzama ya wandĩkani wa alimũ ya Teachers Service Commission nũndũ wa kũkilĩlya ũndũ ũũ kavinda kaa twelekele term ũngĩ. We have had our brothers and sisters, trained teachers. Their contract, the one they signed with government, was a one-year contract for internship. Now we are almost in December, because now it's November. The government must confirm to permanent and pensionable terms all the 20,000 interns in our JSS institutions. Nyoro ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kĩla ũkũweta ta kũtũmĩa ilovia mbingĩ maũndũnĩ ma ũteti vandũ va kũthĩnĩkĩa maũndũ ala me na vata, ta kũĩva alimũ ma imanyĩsyo nene ala manatwĩe mũkomonĩ ĩndĩ masyoka wĩanĩ ĩtina wa kũĩvwa mbesa nusu. Have had a strike of lecturers in Kenya for close to 2 months. And you are talking about 7 billion in an era where 1 billion shillings is spent in an event just to manage politics. Wachana na kumanage siasa kutumia billions of money. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maviasala silikalĩ nene Susan Mang'eni easya kana ũalan'yo wa Nyota ũla ũendee ta mũthati wa kũmanthĩa amũika mawĩa. Aineena na amũika 363 ala maendee na ũkwata mavundĩsyo ma kĩviasala sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos Primary, Mang'eni nĩwasya kana silikalĩ yĩ kĩthitonĩ kya kũkĩlya mĩkalĩle kwĩsĩla maũtũĩka na mawĩa. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũandĩki ũũ mũnene mũvĩanĩ wa atandĩthya anini kana SMEs nĩwaelesya kana maendee na ũtwaĩĩsya walany'o wa kũkĩlya amũika na kũmavundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ũtandĩthya nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmekwata mawĩa na kwĩtekũa kuma metekonĩ ya ũkosa wĩa ĩla yĩthĩĩtwe ndĩkũmbĩla mũno mũnene wa amũika vaa nthĩ ya Kenya. So we are here to witness. We are expecting about 588. We had done the targeting of 120%, as you know. This program aims to benefit at least 70 youth in each and every ward. But for the purposes of targeting and just taking care of the fallout that can happen, because we want to maintain 70, we targeted 120%, which is about 84. And the concerns that have been coming from these young people, even as they're undergoing training, they look at the cost of entry into business space. For example, the license, the multiple license that are required. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, ndaneena ĩvindanĩ yĩla wavika mbee wa amũika mbee wa 300 ala matethekete ungu wa walany'o wa Nyota, wamakũlya maendee na ũtũmĩa ilovia nesa na kũtũmĩa mawalany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. It is real and it is working. Na nimewahimiza as they are given the money, watumie vizuri na watumie kwa biashara, isikuwe diverted. Vile nimesema, hata asitume fare. Wakitishwa fare wasitume, waseme hii pesa ni ya biashara, ni ya biashara peke yake, kwa sababu tumeona watu wengi wale wamesucceed in this country and in this world, they are business people, na walianza tu kama hawa, na walianza kidogo, na ndio wakagrow, wakagrow mpaka to be big businessmen and people of high standards ambayo wamefanya biashara. Kwa hivyo pia nawahimiza vijana watumie simu zao vizuri. Nimewaambia kwamba hii simu na hizi accounts zao, especially hizi accounts zao za Facebook, ukitumia accounts zenu vibaya, internet never forgets. Unaenda kutafuta kazi, in account yako it's pulled. Ikipuliwa, unapatikana wewe ni mtu wa matusi, wewe ni mtu wa incitements, hapo huwezi pata kazi. Ni kampuni gani ingependa mtu ambayo ana incite watu? Ni kampuni gani angependa mtu ambaye ni wa matusi? Kwa hivyo pia watumie simu yao vizuri, hawa the young people, so that they do not find themselves in trouble in future. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa Machakos Primary, kauntinĩ ya Masakũ. Tambĩte kũnĩĩa maũvoo maitũ ma saa 3, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ kũkonea ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩa wĩona ndambũka ya President William Ruto Ũkamba ĩnee ya maendeeo kana ĩnee ya kũmantha kura kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa 2027 kwĩanana na amwe ma atongoi. Ũmwe akasya, Ruto nokĩte kũtũvaka langi, lakini no one term vate woo. Nĩ Catherine Sila kuma Masaku. Mũtongoi TV, Ruto ekĩte kũmantha kura Ũkamba vau vai maendeeo, no ũlũsani wa Ruto. Nĩ Hali kuma Mũthethene. Ũngĩ akasya no kura ũkũmantha. Nĩ Silendo kuma Maroro. Ũngĩ akasya ĩndĩ Ruto aeke kuma Kamba tondũ ti ũseo mũsumbĩ kũuma andũ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Ĩvindanĩte vaasa wĩtha ĩkomano nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Teresia Mwende no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.